ni pobl allan deulad, brynawn disadwr. Ond mae'n rhywun cael eich cwmni chi, a da ni am addoli yr adgylid hefo'n gilydd. A mae'n syl o'r codau ydy ni. Mae gennym ni groesau palmwyd o fancws da chisiau. Mae nhw'n para blynyddoedd fei. Mae gennym ni gasgliad o tua 27 erbyn un o'r un hefyd. Mewn gwahanol fannau yn y tîm. Mae'n ni'n croeso hyfryd ar eich cwmni chi. Da ni am darllen o Sechariannau. Sechariannau, hwn sy'n cael ei ddyfynnu ar Jerusalem pan oedd Iesu yn mynd i mewn i Jerusalem. Gael ni darllen efo'n gilydd yr adnodau o lyfr Sechariannau. Dathlwch i bobl Syrio, wynwch yn llawer bobl Jerusalem. Edrych mae dyfrenu'n dod, mae'n gyfiawn ac yn athru, mae'n arfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ie'r arbenol asen. Byddai'n symud y cerbydau rhyfel o Israel, a mynd ar ceffylau rhyfel i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau rhyfel yn cael ei gynisio. Yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Bydd y teimasu o fôr i fôr, ac o afon yn ffrates i ben llawr rydd. Mae'r brenin wedi dod, mi ddod ni at yr adnodra yna. Yes, ymlaen. Dwi'n chi'n ei gweddio. Da ni dod o wahanol amgylchiadau i'r gwrdd. Amgylchiadau gwaith, amgylchiadau y teulu, amgylchiadau personol yn cael o dna i mi, ond da ni dod y ddisgwylgar dar nefo. Dyma ti drwy yr ysbryd fan yn gweithio yn dy greadigaeth, y pyr dy bobl ac yn ei cael o dna i mi. Felly tyrd ysbryd fan, tyrd y dyddym, tyrd y dynedd, tyrd ac egni i ni wrth i ni foliannu y brenin ddim. Da ni agos o di yn y canol, nid ni yn hynna, nid yn pethau ni o ti agwy, y creiwr rhyfeddol, yr arlunydd dwyfol sydd wedi dod â phopeth i fodolaeth a gwneud y creiad yn yr hand. Ac wedi rhoi yna ni y gallu i werthfawrogi, a gweld lliwiau, a rhyfennu at sŵn a sain a golygfa byd natur wrth i'r tonau dorri ar y lan. Da ni'n cael y cyfareddu. Wrth i ni sefyll ar gocam mynydd a gweld y gwawr yn codi. Da ni'n cael y gwefreiddio a mae crean yn dweud mor fawr, mor fawr i wedyn. O'r fendigedi yw ein creu, a fe unrhyw gyda'r creiad yn y mawr. Tyrd ar drwy'r ato, tyrd trwy'r ysbryd yno, a thywys ni fel cynulleidfa Ebenezer i ymuno gyda chynulleidfa fawr deglwys ar hyd a lled y byd, a hyd a thyrma hynny sydd yn y nefoedd, yn chlodfori yn moriannu wedi gwefreinio gan dy gariad. I ti y byddo'r gogoniant, yn enw y brenin, Iesu Gris. Amen. Sef Trigani yw'r Trigani. Thank you.
Pam bod nhw'n sgwennu bregus yna fo? A pan dweud y fanna, gofal ar y cefn. Mae'n siŵr na DPD Cymraeg, di gofal de. Cwmni gofal? Hwna nhw'n gydag. Ond beth gwirio. A mae'n lythyr bach yma. Anwyr alun. Cyfialu. Anwyl Mr Tudur? Pwyd i Mr Tudur? Anwyl Alun, anfona bata CD o dy hoff grŵp. Simply Red. Edrych ar ei ôl, mae o'n brin iawn. A mae o wedi torri. Ac oedd yn dweud bregus, ac oedd yn dweud, Peter Cofa, a nes i ddim dilyn y geiriau yna. A dwi wedi torri, weithiau mae mam a dad yn dweud, ei na, da chi'n cael gwneud hynny. A da chi'n dweud, dwi eisiau dweud. Neu dwi eisiau dweud. A mae bwysig bod yn gwrando ar mam a dad. Mae'r weithiau mae pethau torri dydyn yn y bywydau ni. A dwi'n gwybod mae Dyw yn dweud yn y Beibl, bob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn, mae'n debyg i ddyn call adeiladol i ddyn a'i gwaith. A bob un sy'n ddim yn gwrando ar y geiriau hyn, mae'n debyg i rywun adeiladol di ar y tos. Felly mae Iesu'n dofyn, gwrandwch ar fy ngheiriau. A byddwch chi'n un, neu'n neud y stori eto. Ond mae'n rhaid i chi
Diolch i Nelas Ed am gwrando ar y start. Cynnar, beth ti'n mynd i'n gohoi ni? Diolch. Mae'n bod yn naill i gyd. Mae'n sil o flodau hapus i ni gyd. Nes bod yn rhai o yn gweld yn y dyn a ddim yn rhoi legend so end. Fel chi'n gwybod am bod chi'n mab, Alan sydd yn arwen ffôn yma, a Alan sydd yn arwen prynawma hefyd am dri yn yr Eglwys Methodistaidd. Yna cwrthgweddi anodd hen yma pan di saith ar Zoom, a Dolen efo Gwyl Jeffs. Nos fori cwrthgweddi ar Zoom, parhau ar gwrs y grawys, Dolen arferol. Wedi edrych mlaen at fydd Gwener, Gwener y Groglyth wrth gwrs. Handi naw, gorymdaeth y Groglyth drwy'r Eglwys Newydd gan dychwyn, gan ymweld â rhai o addoldau i'r Eglwys Newydd. A mae hwnna'n cychwyn, lle mae'n cychwyn ar? Capel y Methodistiaid. Handi naw, Eglwys y Methodistiaid, Capel Methodistiaid. A wedi dau o'r gloch, oedfa y Groglyth cynnon Eglwysi Cymraeg Cyrdydd a Catrin sy'n mynd i fod yn pregethu. A lle mae'r gwasanaeth yna? Dewi Sant. Dewi Sant. Wyrdd y gweith sy'n nghanol y ddinas. Nawr ni edrych mlaen at sil nesa, sil y pasg, i ni ddathlu at gyfodiad gyda'r gilydd. Alen sy'n mynd i fod yn arwen y gwasanaethau hynny. Deg o'r gloch fan hyn, a tri o'r gloch oedd fan yng Nghapel y Methodistiaid. A wedyn ni wedi sil nesa hefyd fi na cwrdd yn anodd. A ni hefyd y plan o'r cyfarfod i ail ddechrau hwn mae'r goliad newydd, y Reach Centre yn Greinstaw pythefnos i heddi. Felly mae hwnna yn destun trawedd i ni gyd hefyd. Jyst cwbl o bethau i'n nodi ar wahân i'r gwasanaethau. Mae'r apel dec, a dwi wedi bod dod yn fy face mask branded dec. Mae'r apel dec yw craidd yn parhau yr eglwys wedi rhoi ni'n mynd i roi 1,500 o leia. Felly os mae 1,300 fi'n meddwl wedi cael ei godi yn barod. Felly os ydych chi'n rhoi ychwanegu at yr swm trydegus iawn yna, mae yna manylion banc ar y tabled sil neu cysylltwch gyda eilir wrth gwrs. Yr ail beth fi eisiau nodi yw y dysnwyddion o Rydwyl Seren, amlwg wedi cael ei haren a adre bethach yn rhyffau i'r gyfri, ond mae Alice wedi gosod byddu rota bwyd ar gyfer y Jonesiaid. Felly, os ydych chi moyn darparu pryd o fwyd i'r Jonesiaid, cysylltwch efo Alice, a fi'n siŵr bydd arno fo yn ymwyddiolchgar iawn am y stag bols a'r chilis a'r tajin falle. Mae'n bod yn gael yn dipyn o boi ar y tajin dros yr wythnos yn nesaf. Sori, da i'n peth arall i nodi, bod gwyl llanw yn digwydd yn Aberystwyth diffyn neswth, nes i boli a dydd mwth. Siw bod criw ar bynedau yn ymlaen am holidays bach i Aberystwyth ar gyfer yr wyl. Felly croeso i chi ymuno, os gyfo'n gwybod mwy am gwyl llanw, cysylltwch yn ysgwrs gyda fi neu Alice neu unrhyw sydd wedi bod yn gwyl llanw dros y blynyddoedd, os ni wrth ei bod yn llanu am llanw. A un peth arall, cyn i fi ofyn i Malcolm ddod lan, yw Elusen Tîr Dewi. A wrth gwrs, dros y pasg, mae Gwynfor a Sian yn mynd i fod yn ei chydig o'i Three Peak Challenge. Felly, os chi moyn noddi Gwynfor a Sian, eto cysylltwch efo eilir ar gyfer ei chodio. Felly, diolch yn fawr i chi, a Malcolm, chi am sefyll. Yeah.
Diolch yn fawr i chi'n am y defnyddiad yna i gwaith. Pan sydd o'n i'n manylion yr anglau eto, ond pan bod yna i anfon nhw mewn e-bos i gwaith yn ymwneud. Da ni am gael gawr o weithio. Dwi'n flwyddyn gyntaf yn y coleg yn Nottingham wedi mynd. Bydd os da chi angen unrhyw wybodaeth Ceiriannu, beth yw ti'n ei?
drannol. Peiriannu'r trydannol, gyffur mynd y dyn i chi gysylltu efo fo. Washing machines. Peiriannau golfi a fi ddod yn. Boilers. Da ni'n gwybod pa gyfeiriad i ni gyffur. Pwy o wyliau. Nes ymlaen. Ond da ni am weddio ar efo'r gilydd, felly... Os yw'n rhywbeth arbennig, da chi isio dweud... Gan fi meddio dros hwn, bore. Sefyllfa. Gwyddiwch os tanw. Gwyddiwch os tanw. A diolch i fod gwyddiad yn rwyddiad ni am ysgrifennu. Amen. Yn sicr. Diolch. Dwch chi ni wedi o, na ni. O, gyda llaw. Oed Chris Wynbor y siarad, dyn nhw'n mynd pas, na nhw'n ddal Covid. Ac felly, dyn nhw'n mynd bod ar ei bora. Mae nhw'n teimlo chyd gwell. Ond mae nhw am fynd i smag i fyny Capel Idris. Capel Idris, Cader Idris. Felly mae yna fwy o gyfle i noddi nhw. A mae yna daflenni noddi ganddo ni yn y cefn yn fanna i chi roi eich enw os da chi'n gallu gwneud ar y we. Mae nhw ar gaf. Felly dwch chi ni wedi. Arglwydd, mae'r bywyd mae mor llawn rwysud o wybodaeth a lluniau, sŵn a cerddoriaeth a fideos a bob mas o gyfrynau sydd yn llenwi meddwl. Da ni eisiau mewn ffordd gwagio meddwl ar neu'r rhoi y cwbl yn hyd-destun dyfawrau chi. Bo'n ni gweld y byd a'i garffethion a'i fenghithion a'i frwydra a'i fuddigoliaethau. Gyda thi, yn cyd-destun tragwyddoldeb a'r ffaith dy fod ti yn caru fi ac wedi newid cyfeiriad y greiad a'r dynoliaeth yn Iesu Gris. A da ni am ddiganrwmol di yma efo'n gilydd ac am ddiolch am y bendithion da ni'n gael yr adlwyd Iesu a faddeiant ac am sicrwydd am ystyr a phwrpas i fywyd am fywyd tregwyddol. A da ni'n gofyn yn ddigid i drwy yr ysbryd glân a gyweinidogaeth adwyd yn ymwneud â'r cach i Iesu Gris. Da ni'n syrthio ar y bai ac yn cyffesu bod ni'n methu mor aml. Da ni'n dilyn yn mympwy a trachwant yn hunan. Da ni'n gwrando ar leisiau eraill ac yn gwneud eilunod o bethau. Ond ni wedi'n helpu ni i droi ti yn y canol ac i fod yn debyg i'r adlwyd Iesu. Yn fwy cariadus, yn fwy maddeugan yn hunan, yn fwy hael, yn fwy caredig. Oherwydd dyma da ni'n gweld yn Danwyl Fab, y natur rhyfeddol yma. O sanctifia fenaid adlwyd ym mhob rwyd ac ym mhob darn. A dangos i ni werth y cymuned eglwysi am y trysor sydd ganddo ni yn Ebenezer o fod yn perthyn i'n gilydd drwy yr adlwyd Iesu. Gad i ni annog yn gilydd a gwerthfawrogi cyfraniad yn gilydd ac sylweddoli fod y gymuned sydd ganddo ni yn rhywbeth arbennig iawn fel pobl Iesu Gris. Da ni'n gweddio bore yma efo diolch yn cael hwnna. Da ni'n diolch bod Seren wedi cael aren newydd a bod yr aren yn gweithio a bod ti'n hyd o ddiwrth y peiriannau dialysis. A dwi'n gweddio eto bydd ni'n cryfhau yn ystod yr wythnosau sydd yn dod. A bydd y corff yn cadw'r aren, bydd y cymffuriad yn help i aren seclo yn Seren. Fel i fod ti'n cael cyfnod o fisoedd a blynyddoedd o iechyd wrth gryfhau. Diolch am ryfeddod byd meddygol a triniaethau a hyn sydd yn digwydd. Da ni'n meddwl hefyd am bwyl llanw sydd yn digwydd wythnos i ori a fi gofyn y bydd dyfeddi'r byd drwy'r ysbryd ar y gwaith hwnnw.
Da ni'n ymwybodol ar gyfer y bydd na disnogion o'r cyd a lled Cymru yn dod i rwy. A da ni'n gweddio bydd y ddau diwrnod yn cael buddiol ac adeiladol y bydd y siaradwyr yn cael i eneinio gan dysgwyr di fel y bod ni'n gallu tyfu yn y ffyr a dysgu mwy a mwy am yr hadwy Iesu Grist. Fe wedi hwn dros bob teulu sydd mewn profedigaeth, cofio yn arbennig am deulu i dwan diolch amdano, ac yn cwrwyno'n dynnau iawn yn gweddi y bore yma. Mae'r yn ei cholled, Cianron a Ganwen a'i teuluoedd yn ei hirfaith am i dwan. Diolch am gael cerdded efo fo, ac am ei ffyr yn yr adrodd Iesu. Ac am ei gyfraniad i waith dy deyrnas di mewn gymaint o ffyrdd. Bydd gyda yr aelodau hun sydd yn methu ymuno hefo ni a'r teulu sydd yn gofalu amdani nhw. Bydd gyda'n teuluoedd ifanc ni wrth iddyn nhw fagu i plant. Roedd nhw ffydd fi sigl yn yr adio i Iesu. Ac a dydyn nhw gael doethinau i fagu am eithrin i plant i adnabod yr adrwydd Iesu. Criw'n gweddi, mae herwydd bod ni'n gofyn hyn, yn enw Iesu Grist i'n hadrwydd. Amen. Mi gamri dan nesa. Mae dydyn nhw wedi dwi am ofyn i Rachel ddod i ddarllen tra mae'r... O, mae'n di dod yn ôl. Mae'n nerfau. Felly yna gallwch chi'n gyfarwydd gyda hon, neu môr gyfarwydd, so mi ddod pan ych chi'n tynnu'n gyfforddus. Mae cariad dwi'n fel er un yn hoi rhywyd a'r gwylydd cros. Dy'r gais sy'n gwarth yn pechod yn buddigol i'r codais dwi. Thank you.
Ond ar newydd i ni, Hywel, Cymru, Cymru. Da ni'n gwybod ar gael o darlleniad. Felly, dwi'n gael bod fi'n gwneud eisiau fi fel di ddarllen. Ie, dyma Brenin Israel. Eisteddodd Iesu ar gefn asyn, fel mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd. Cael ei ofni i ddinas Jerusalem, edrych, dyfrenin sy'n dod ar gefn ebol asyn. Doedd yr ysgymion ddim wedi deall ar y cad hyn i gyd ar y pryd. Dim ond ar ôl Iesu fel ei androdefi, nath o'n sylweddoli bod y pethau yma wedi ysgrifennu ar dano, ei bod nhw wedi digwydd iddo. Roedd llawer iawn o'r bobl yn y dyrfa wedi gweld Iesu'n galw Lazarus allan o'r byd a dod yn ôl yn fyw. Ac roedden nhw wedi bod yn dweud wrth bawb arall beth y gwyddodd. Dyna pam roedd cymaint o bobl wedi mynd allan o'r gyfarfod. Roedden nhw wedi clywed am yr arwydd gwrthiol roedd wedi'i wneud. Dyma'r Pharisiaid yn dweud wrth ei gilydd, does dim pwynt, edrychwch, a iddo'r pair byd i gyd yn mynd ar ei ôl. Diolch yn fawr i ti, Rachel. Sul y bloda ydy'r sul heddiw. Ac oedd y darlleniad yna o Iwan. A mae'r pedair yn enw yn cyfeirio at hanes Iesu yn mynd ar daith i mewn i Jerusalem. A hon yn mynd drydau bregeth yn y gyfres, y daith. A mi gychwyn efo'r syniad o daith yn gyffredinol yn y gyntaf. Sul dwytha, oedd a mi wedi mynd i daith Iesu Grist yn yr wythfed bennod o lyg, yn teithio amgylch, yn dysgu am deyrnas ddew, yn crawni gwythiau ac yn dysgu y disgyblion. Heddiw, y drydau'r daith ydy'r daith i mewn i Jerusalem. Dwi wedi rhoi'r gwres ymlaen os ydych chi'n teimlo chydig yn oer, ond na ni wedi ffyrdd â gofyn chi'n mynd yn lyg y syrus yn ystod y bregen. A rydw eisiau sôn chydig bach am hwn, oherwydd mae'n daith bwysig, mae'n daith agwyl o cael, a mae'n daith sydd wedi gadael i ôl ar fynoliaeth i gyd, oherwydd i phwysigrwydd. Meddyliwch am eiliad rwan, am eich bywyd chi, a meddyliwch am daith da chi wedi bod arni, sy'n gofiadwy. Mae dregedd o'r wyth o deithiau dwi'n gallu cofio. Dwi'n gwybod gwyliau, tipwch chi ofyn, taith. Mae'n arfer spesial mewn teithio i rhywle. Mae o wahanol i'ch bywyd bob dydd chi. A da chi'n cofio pethau ar y daith. Neu da chi'n darllen llyfr am deithio. Dwi'n cofio darllen llyfr gan comedian. A teithio y llyfr oedd, a I took a fridge around Ireland. O, ti'n cario fridge o gwmpas i lefas o'n. Fe ti'n cofio am daith i Ffrainc yn ystod haf 1976. Neu steddfod y llwch yn Abertifi. A mynd lawr Afon Gwar yn campio fel mam y dad. Ac oedd Afon Gwar fel nant y flwyddyn yma. Oedd pysgod yn marw yn y mwyd drewllyn ar lannau yr afon. Ac wrth fynd ar hyd strydoedd ni, lonydd syth Ffrainc, ond na danau gwyllt yn y ceia. A'r tân yn neidio o un ochr y ffordd i ochr arall y ffordd. Ac oedd hi'n daith gofiadwy. Mae gennych chi deithiau cofiadwy yn eich bywyd. A chi'n cofio amdani nhw. Llyfr arall am daith nes i ddarllen oedd Songlines. A na i ddeitha chi reswm pam nes i ddarllen o. Yn 1990, nath y diweddar Iwan Llwyd ennill cadair Eisteddfod Cwmrymni efo cerdd ar ein gwreithion. A'r llyfr ysbrydolodd o'i ysgrifennu'r gerdd
oedd y llyfr Somnolens. A da sieni eisiau llyfr, nes i darllen berg gweithio ar ôl. Nes i darllen y llyfr. Llyfr am yr Aborigines yn Australia, cyn i'r bobl wyn fynd yno. A'r ffordd o fyw o'r ganddyn nhw oedd nomadig, teithio o fan i fan. A dros y canrifoedd, mi oedd yna ganeuon wedi datblygu, oedd yn canu ar y daith. Oedd yn canu am y creigiau ac am y planhigion ac am ei dealltwriaeth o'r greadigaeth. Ac oedd y songlines yma ar hyd cyfandir Australia. A os da chi'n clywed ar agor i'r geniaid yn canu, mae yna rhyw lafa'r gawni ganddyn nhw'n does, sydd yn rhan o'r songlines. Teithio a'n gadael i ôl arnaf. A taith Iesu Grist i mewn i Jerusalem yn y fan yma, yn arwydd o cael ac yn bwysig, ac yn un sydd wedi gadael i ôl ar bobl oherwydd nifer o'r resymau. Dwi eisiau ni feddwl am ddau i beth wrth edrych ar daith yr Iesu mewn i Jerusalem a'r Sul y Blodau. Beth gyntaf, beth mae'r daith hon yn dweud am ddim, am Iesu Grist? Ac yna, yn fyr ar y diwedd, beth mae'r daith hon yn ei ddweud amdana ni? Mae'n bwysig yn bod ni'n deall nad yw rhywbeth random yn bwysbydd i gwydo yn Iesu Grist, ond bod o'n rhan o gynllun Dyw ar gyfer dynoliaeth. Da ni weithiau meddwl bod bywyd yn andros o random, da chi'n gwybod? Ond yw'ch beth yn gwbl, mae Dyw ar waith, mae Dyw yn lliwio. Sa Dyw arfer yma gorau yma, sa mae'n dweud, mae Dyw yn gyrru'r bus. Nath o ddeud hynny nodi rhyw nesaf, a sôn am ragluniaeth, fel Dyw yn gyrru'r bus. A bod ni yn y bus yn teimlo bod gennym ni dipyn o'r ryddid a bod y beth yn random yn digwydd, ond Dyw sy'n gyrru'r bus. Ac yn y cyd-destun yma, mae Dyw wrth y lliw, er y pethau erchill sydd yn digwydd i Iesu Grist, yn ystod yr wythnos fawr, hefo'r groes a'r chwipio ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu. A mae'r daith yma'n rhan o gynllun Dyw i ddod ag iachawdwriaeth i'r byd. Chi'n cofio o'r Iesu'n dweud rhywbeth tebyg i hyn yn yr adnod yma? Gorffmynodd Iesu'n o beidio dweud wrth neb, oedd o wedi iachau person leper gwahanglwydd. A dyma'n cael gair yn ei glisto a dweud, gwranda, dwi wedi iachau i ti, ond dwi eisiau i ti ddweud wrth bobl bod ti wedi iachau, bod fi wedi iachau. A mae'n digwydd dro ar ôl dro yn hanesion yr Iesu am gyfnod. Peidiwch a dweud, cadwch yn dawel. Dos i weld o'r ffeiriau. Ond da chi'n gwybod meddwl pam bod Iesu Grist yn dweud hyn? Pam bod yn dweud hyn wrth bobl? Oedd o'n newid gael iachau yn eisiau dweud wrth bawb dweud. Y reswm oedd bod yr amser cywir ddim wedi dod eto i Iesu gael ei arestio ac i Iesu gael ei groes hoelio. Ac felly mae'n gofyn i bobl i fod yn dawel ynglyn â fo. Mi oedd Iesu'n gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo, oedd o'n gwybod i fod o'n mynd i gael ei ladd, oedd o'n gwybod i fod o'n mynd i atgyfodi ac oedd o'n deud hyn i fer weithiau. Fel yn y sleid nesaf, Marc 8, yna dechreuodd y dysgu bod yn rhaid i fab y dydd i oddef llawer a chael ei wrthod gan yr hymuriau a prif offeiriau a'r ysgrifenyddion a'i ladd a cymen tridiau gyfodi. Felly o'r Iesu'n dysgu'r disgyblion, gwrandwch, mae hyn yn mynd i ddigwydd i mi yn y diwedd. Mae pobl yn mynd i wrthod i, mae'r arweinyddion yn mynd i droi arnaf i, dwi'n mynd i orfod marw a dwi'n mynd i atgyfodi. Ac felly, wrth i ni ystyried yr hanes yma, mi oedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo. Mi oedd yn gwybod i fod yn mynd i farw damlaw yr awdurdodau. Mi oedd Dyw am i hyn ddigwydd, nid yn ôl cynllun pobl neu hufain neu sanhedrin neu heliriau, ond yn ôl i batrwm o i hun. Ac erbyn yr wythnos fawr, mi oedd pethau wedi newid,
mi oedd yr amser wedi dod i'r Iesu barw. Yr Mathew, yr adnod nesaf, mi oedd dweud fel hyn, dwedon nhw'n tai ewch i'r ddinas, a dyn arbennig a dwedwch wrtho, y mae'r athro dweud, y mae'r amser i ddyn agos. Reit, mae'r amser wedi dod lle dwi o'n mynd i farw, a mae o'n trefnu i gael gwledd y pas efo y disgyblion. Wel, ta, gael dwi sleisio, nid y random ydy hwn. Nid hap a damwain ydy'r hyn sy'n digwydd, ond rhan o gynllun Dyw yn ei gariad i gymlodi pobl hefo fo, i ddod â iachawdwriaeth neu salvation i gyfeithiad o iachawdwriaeth yna. A da chi'n gwybod y cefndir. Ar yr wythnos yma, mi oedd gwyl lawr yn ôl 2011, ôl y Pasg. Ac oedd yr unewon yn tyfu at ei gilydd i ddathlu y Pasg. Ac oedd nhw'n cofio nôl dros y canrifoedd sut oedd Dyw wedi rhyddhau nhw o raith. Cofio, 420 o flynyddoedd oedd ar yn yr aeth. Ac yna, yn gais gweisio, Moses yn mynd, ni harwain nhw o'r aeth i ryddi. A rhan o'r rhyddhau hwn oedd bod oen yn cael ei ladd. Oen y pesach, oen y pas. Ac oedd gwaen yr oen yn cael ei roi ar drysad tai yr unewon. Fel bod dinistryn yn mynd heibio, fel bod y plentyn yna ddim yn cael ei lawn, mae'n edrych o stori, a gyna bod nhw'n cael dod yn rhydd o'r aeth. Felly, yr oen. A bob pas, mis nisan, yr unewon, 14 o fis nisan, mi oedd ar dathlu y pas. Ac ar brynhawn y dydd hwnnw, mi oedd oen y pas yn cael ei anbethu i gofio am gariad a thyfylondeb a sy'n garwch Dyw i'r genedl yr unewon yn ei harwain nhw i'r lyfyd allan o'r aeth. Felly, da chi'n gweld yr amseru, 14 o nisan yn ei farw yr arglwydd Iesu yn y prynhawn, a tho farw ar y groes. Nid er mwyn lleithau yr unewon yn unig, nid er mwyn lleithau yr unigeiniaid yn unig, ond er mwyn lleithau pob un byddai'n credu ynddo. A dyna pam oedd Ioan yn dweud, pan welodd yr Iesu, welen oen Dyw, yr hwn sy'n cymryd ymaith bechodau byd. Felly, da chi'n gweld yr amseru yn digwydd gan Dyw. Dyma pryd dwi eisiau i'r arglwydd Iesu, Manwyl Fan, bod yn aberth dros y bobl yma. Ac yn y fan yma, da ni'n gweld cariad syfrdanol Dyw. Ond fi san i ni, san i'n dweud, anghofio amdanyn nhw. Maen nhw'n gwrthod credu, maen nhw'n gwrthod dilyn, maen nhw'n mwrdro llan i gilydd. Mae ganddi nhw ein swn i'n Dyw, swn i'n dweud. Ond natur cariad Dyw, natur Dyw ydy cariad a gras. A mae o am gan perthynas efo ni. A mae di agor y ffordd yn arglwydd Iesu Gris. Dyma'r amser yn dod bydd ar Iesu. Am dangos cariad rhyfeddol Dyw a'i ras a'r resymol tuag ata ni. Ac wrth deisio i mewn i Jerusalem ar sylw loda, mi oedd Iesu gwybod yn union beth oedd o'n wneud. A mi oedd yna ddau beth oedd yn digwydd wrth iddo fod mynd i mewn ar yr ebol asyn. Y peth gyntaf oedd, roedd Iesu'n rhoi ei fywyd yn wirfoddol. Nid pobl eraill gipio ei fywyd, ond Iesu'n roddodd ei fywyd. Dwi'n rhoi y mywyd yn rhodd i chi, oherwydd dwi'n eich caru chi. Mae'n ein beidio meddwl na yr Hufeiniau neu'r Sanhedrin neu'r Iddewon oedd yn ceol i beth sy'n digwydd. Ond mae Iesu'n dweud, dwi'n rhoi fy hun er eich mwyn chwydd. Mae o'n dweud y Marc 10, oherwydd mab dyn yn tai, ni ddaeth i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i rhoi ei fywyd, rhoi ei unios, rhodd fi sy'n rhoi o fynd ar Iesu, yn brydwedd, ransom di brydwedd dros lawer. Ac yna nes ymlaen,
nid nes ymlaen. Hefyd yn efengil i'w anledfed benod, fe ddwedodd Iesu'n ardd Gethsemane. Wel ia, nes ymlaen o Sylwyr. Mae fy nhad yn fy ngharu i am fy mod yn mynd i farw'n wirfoddol, er mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. Does neb yn cymryd fy mywyd o ddiannau, fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Mae gen i'r gallu i'w roi a'r gallu i'w cymryd yn ôl eto. Mae fy nhad wedi dweud wrtho i beth i'w wneud. Sgyn neb arall o'r na nid yr hawl i feidio marw yn gorfforol. Neb, neb. Ond mi oedd Iesu yn ei gariad ac yn rhen gras Duw dweud, dwi'n rhoi fy hun o ddewis fy hun i farw. Oherwydd os dwi'n rhaid i mi farw, dwi'n berffaith. Sgyn angau ddim hawl yna fi. Mae hwn yn tyniad danau yn halon i rwan lle. Bod ma Duw wedi dweud, dwi'n rhoi hwn. Wel, dwi'n caru'r bobl yma sydd ar y bia. A dwi'n dyhau iddyn nhw gredu yna fi. Yn ei wneud o'n rôl tragwyddol i ni. Iesu'n rhoi ei fywyd yn wirfoddol, y dioddau'r poenau corfforol ac ysbrydol dan ni ddim yn gwybod am ei dyfnder er mwyn i ni gael maddeuant a bywyd tragwyddol a bod yn bobl i Dduw. A dyma ras ysblennydd Dduw ar waith. Mae o'n cyfan gwbl rhyfeddol. A pham o Iesu'n mynd mewn i Jerusalem a gen yr asyn, mi o'n gwybod yn y pen draw y bydda fo'n dychryn a cydio'r awdurdodau. A dyma'r ail beth. Mae'r moed o wyth yn wirfoddol, ond mae'n gwybod wrth i'r dor yn ddod, wrth i'r bobl ddod a dweud, bwm, mae'n mesiau wedi cyrraedd, dyma'n brenin ni. Mae'n mynd i arwain ni i fuddugoliaeth yn erbyn yr rhifeiniaid yma sydd yn gormesu ni. A da chi'n teimlo yn awdurdodau, tynhau i'r mae'r dorf yma, mae'r cannoedd yma, werin a'r miloedd yn ei amgylchynu fo. Mae nhw'n ei gydnabod o yr Mesia ac yn brenu. Mae'n rhaid i gadw'n golwg ar hwn. Mae'n rhaid i wneud rhywbeth i gael gwarad o'r person yma. Oherwydd wrach, dwi'n rhyfel a gwrth rhyfel, dwi'n yn tanseilio yn hawdurdod ni. Ond mi o'n Iesu'n gwybod mae dyma fyddai yr ateb nhw. Mae fawr i wedi dod, meddai Iesu Gris. Dyna a ddigwyddodd. Fe roddodd Iesu ei hun i'r awdurdodau. A dych chi'n cofio na'r Gethsemane a Pedr yn tynnu'r clefyd er mwyn amddiffyn Iesu. A dyma ddwedodd Iesu. Bwna, Adam, dwi wedi dwi'n rhoi dato. Dos nôl i'r Eglwys Ioan. Na, dwi wedi rhoi dato. Na'i ddyfynnu ond. Cadw dy clefyd, meddai Iesu wrth Pedr. Wyt ti'n meddwl mod i ddim yn barod i ddioddef a cyfedd y cwpan chwerw mae'r tad wedi rhoi i mi. Felly wrth iddo fo fynd ar yr asyn, da chi'n gweld i fod o'n rhoi mywyd yn wirfoddol ac hefyd i fod o'n gwybod y bydda'r awdurdodau yn dod ac yn troi ar yna. A gyda peth pwysig arall yn y man yma, ydy fod Iesu'n cyflawni be o'r proffwydi wedi ddweud gymaint ohonyn nhw. Be fydda'n digwydd pan fydda Mesia Duw, eneiniog Duw, yn dod i'r byd. Na i jyst cyfeirio ato fi, dar i darllen ar y cychwyn yn fama, Secharia, canrifoedd cyn yr Iesu, yn dweud, darllwch bobl Sion, gweiddwch yn llawer o bobl Jerusalem, edrych mae dyfrenin yn dod, mae o'n gyfion ac yn achub, mae o'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ie, ar ebol asen. Byddai symud y cerbydau rhyfel o Israel a mynd ar ceffylau rhyfel i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau rhyfel yn cael ei dinistrio, yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Fel hyn fydda'r Mesia. Ond mi oedden ni'n emond i cam ddall ac oedden nhw'n disgwyl gwaredwr milwrol. Wel, Judas Maccabeus oedd yn ddigo ganrifoedd gynt, wedi ymladd yn erbyn y gorthrymwyr ac oedd o wedi dod i mewn i Jerusalem yn ddigoniaethu sef o'i fyddin. Ond nid yw'n felly ydi y Mesia. Pan fydd o'n dod, mae'n asechar ei am, mi fydd o'n dod yn edrychlon ac yn ostynedig.
Ac oedd pobl mesur i wneud y cysylltiad rhwng brenin a gostyngiddrwydd, rhwng mab Duw a Mesia, a heddwch a thangnefau, sut oedd hwn yn mynd i goncro a bod yn ddiddigol? Mae brenin gwahanol i brenin oedd y byd. Rhyno, da ni'n gweld grym rwysia rwan yn dda, a Putin fel brenin eisiau dangos i fod o'n gryf ac yn awdurdodol. A mae'n mynd i mewn i Wcrain efo'n filwyr a'n danciau, daflegrau. Nid dyma ffordd Duw, nid dyma ffordd yr Arglwydd Iesu, nid dyma ffordd y Mesia. Dyma ffordd Duw. Da ni weld ar Ebolesu, da chi'n meddwl? Da chi'n meddwl, nid sad Iesu nid mewn i Jerusal a meddwl. Fysa nhw'n mynd mewn Lotus neu Ferrari mewn. Sa'n nhw'n mynd mewn beic, da chi'n bod y gymhariaeth yna o... A fel hyn mae Duw yn gweithio. A mae mor... I'r byd modern materol yma, mae ffordd Iesu'n troi bob dim mae benwyle. Neu, fel sy'n olyg yn dweud, mae'r mwylid, dwi'n licio gael mwylid, troi ei ben yn am. Fe ddaeth Iesu yn ostynedig i Jerusalem a dyma natur teyrnas Duw. Teitl yma, lot o'n ei erill ar ddydd sylwlogan, oedd brenin. Brenin, weled y brenin yn dod. Yn dod i orchfygu trwy gariad. Brenin o'n ei drechu'r gelyn. Brenin o'n dod nôl yn ddiddigol. Brenin sy'n yn teyrnasu am beth bythoedd. Heddiw, Iesu yw ein brenin tragwyddol ni. Felly, da ni'n dysgu hyn am Duw, am Iesu, ac am gynllun Duw wrth edrych ar y daith i mewn i Jerusalem. A Duw yn rhyfeddol, a Duw yn llywodraethu, a Duw yn ymcaru ni yn yr hyn sydd yn digwydd yn yr Iesu. Gyna beth yw'r rhywbeth? Be da ni'n dysgu am dana ni yn hyn yn y stori yma? Wel, da ni'n gweld bod torfeydd yn gallu bod yn chwyt chwat. Bod pobl yn gallu mynd efo'r dorf i gredu neu ddili neu addoli. Mae'r tân yn ddiffod migon bian. Da ni'n gallu bod fel yna. Da ni'n gallu bod yn brwd brydig ac yn meddwl, o, mae'n ei diadoli a gwasanaethu Duw. Ac yna mae'r tân uffod a mae'r tân tawelu. Mae sut mae Iesu'n cael ei gymlyno yn herio ni dydy y glynau fawrreddol fel mae'r Duw. Y glyna arwydd o cad y groes ni. Dyw cyffredin yn marw fel methyr o fo. Ond mab Duw ei hun yn rhoi ei fywyd o'i wirfod er mwyn dod â achubiaeth, iachawdwriaeth, salvation i ni. Sut da ni'n ymateb i hynny? Da ni'n rhoi'n ffydd yn yr Iesu. Ynta da ni'n camu nôl a dweud, dwi'n methu derbyn hyn. Lle da chi ar y daith yma, hefo Iesu heddiw yma? Da chi'n cerdded hefo'r brenin? Ydych chi'n canmol ac yn addoli y brenin? Ydych chi'n brwdfrydu o ran ei waith yn y byd yma heddiw a theirnas rhyfeddol Duw? Mae'n herian, does? A da ni'n cerdded fel pobl Iesu Grist hefo'r adwyn. Mae'n wythnos o blaenau ni rwan yn wythnos fawr. Sut fyddwch chi'n cerdded efo Iesu Grist? Y brenin. Oherwydd, o'r asyl nesaf Duw a'i mynd, byddwn yn edrych ar daith arall, sef y daith i Emmaus. A'r ffordd yn ymwydwyd bywyd pobl eraill wrth fynd ar daith yn ôl ata. Ar ei ben Gorgoron. Amen. Dwi'n meddwl.
Falle bod chi'n nabod hon yn Saesneg. Christ the Lord is risen today.